Nekkini Arezqiya Buɛecrin, taddart-agi n Lemṣella, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Deg idammen-iw i tella. Tura ad k-d-zwireɣ ɣef lqecc-agi uẓeṭṭa, yak? Tagi d taɛekkazt. Tagi d taɛekkazt. Wagi d afeggag. Wihin ad iɣ d gma-s d afeggag. Wagi d iɣunam, ṭṭfen ṛṛuḥ ufella, wagi ṭṭfen ṛṛuḥ n wadda. Wagi d axecbi. Wagi d ijebbaden. Tagi d tiragliwin. Tagi d tijebdin. Tagi d tisehhalin. Wagi d acacfal. Acacfal. Wagi d ulman, ha-ten-ih. Tesɛa yelli-s, di taddart ar tayeḍ. Tesɛa yelli-s, tweṣṣa-tt akk yemma-s-nni. Tenna-yas a yelli, ad izwir umeqqa d wa, ad yernu imelni. Tweṣṣa-tt akk, armi truḥ iɛreq-as. Tenna-yas, tessawel-as, ay a yemma, tenna-yas ayen? Tenna-yas amek akken i yi-d-tenniḍ? Tenna-yas yak nniɣ-am ad izwir umnay, ad d-igru uterras. Tefhem, teqqel-d. Tefhem taluft, amek i tella. Tenna-yas ad izwir umnay, ad d-igru uterras. Di taddart ar tayeḍ. Aseggas ad truḥem bxir, ad tuɣalem bxir. Ncallah ad tmennim taddart-nneɣ ad tuɣalem ɣur-s kul seggas. Nquder-iken, tquderm-aɣ kunwi, nɛuzz-iken, ad tasem d lɛezza d lḥerma, nḥemmel-iken d arraw-nneɣ, d arraw-nneɣ. Azul, teffeɣ tura. Dayen. Mačči n dagi, n At Ugusim. Qqaren-iyi Zahra. At Ugusim. Ur tteffreɣ ara isem-iw, aql-i Lmeṣla d atmaten-iw kif kif. Tagi d ljiran-iw, tagi d timdukal-iw. Akken i nettdukul nekk yid-sent. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Aql-aɣ nruḥ-d ar taddart n Lmeṣla, xyar nnas. Ig Ṛebbi d tameɣra n lehna, ig Ṛebbi d tameɣra i ɣ-d-yawin lfuruḥ. Yeɛni ya Ṛebbi lɛali, ya fell-aɣ, ya f lmumnin merra. Ad tuhennin akk merra medden, ad tuhennin akk les jeunes, ad d-tefk lehna d ṣṣeḥḥa, ad ɣ-d-yefk aman deg igenni. Ad d-yerẓ lweqfa, ad ɣ-ikkes uḥaruq-agi, ad ɣ-d-yefk aman. Akka a mmi ɛzizen, nekkni nettellem, nxeddem zik-nni tibernyas, nxeddem zik-nni iqellalen n rebɛa, iqellalen n tmanya, tibernyas timecṭuḥin, tibernyas timeqqranin. Zik-nni a mmi nekkni nettṛebbi arraw-nteɣ, nesɛa lmal, nesɛa tibḥirin. D axxam iqdimen, ad nenneḍ, ad nessired. Mačči d am tura, tura ḥemdulellah. Ma d zik-nni ḥemdulellah, kkren-d akk warraw-nneɣ, times, azdam, ad tzedmeḍ iqeccaḍen, ad d-tawiḍ, ma ur tezdimeḍ ara, ur tceɛleḍ ara times, ur tsetteḍ ara, ur tessewwayeḍ ara. Aql-aɣ tura ḥemdulellah. Hatan a mmi ɛzizen. Ihi akka a mmi ɛzizen, ǧǧiɣ-awen akk lehna, ǧǧiɣ-awen teɣzi n leɛmer. Zewǧeɣ-d ar dagi Lemṣella. Tagi d tameɣra n tbexsisin i Ṛebbi s lehna. Mzeggen. Tura aql-aɣ ara nettqerdic. Tameɣra-agi n tbexsisin ad ig Ṛebbi d tin fi nerbeḥ, ncallah. D tin i d-iggan akk i lewqam akk i taddart. Ad d-iniɣ. Aqerdac-nni wacu? Ad nexdem aẓeṭṭa-yin. Ad tt-nellem akkagi, ad tt-nger akkihin, ad tt-neẓẓeḍ. Akkihin a mmi ɛzizen, hata. Mi d-nekkes tagi, nekk ad tt-nellem, ad iẓḍ akkihin. Ad t-nger d axellal, hata. Nexdem akkagi ad tellem. Hata, akken ad tt-nexdem. Hata. Ad d-tekkes seg wagi, ad teqqel ar wagi, hata. Hata. Merḥba yes-wen akk ar taddart n Lemṣella, ɛṭikum ṣṣaḥa. Ad tawim akk ncallah lbaraka. Iga Ṛebbi d tin fi nerbeḥ. Win d-iruḥen lɛeslama-s. Merḥba yes-wen. Lǧuher, taddart-agi n Lemṣella. Ara xeddmeɣ am i taduṭ-agi, mecḍeɣ-tt. Aql-i mecḍeɣ taduṭ-agi, ad tt-mecḍeɣ dagi, ad tt-leḥqeɣ i tagi ad s-teqqerdec. Ad s-teqqerdec, ad s-tellem tihin. Ad s-tellem, ad tt-id-nerr ar wagi, ar uẓeṭṭa-agi. Akka nxeddem. Ha. Tasirfeḍ ciṭuḥ. Cerbiḥa, zewǧeɣ-d ar dagi ɣer taddart-agi. I tazwara, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Tura ad k-d-ḥkuɣ ɣef uẓeṭṭa-agi. Ma ad d-nawi, ma nerfed aɣanim-agi-inek, ad t-id-nawi s urfadu. Ma ad d-nernu, ad d-nawi lxiḍ-agi amezwaru, après ma ad d-nsers lxiḍ-agi, aɣanim-agi, ad d-nernu lxiḍ wis sin, d wamek ad t-neddez. Atta tagi d talyaẓiḍt. Ata tura ad t-id-ddzeɣ. Qqim akk taddart-iw n baba, n At Uberɣes, zewǧeɣ-d ɣer taddart n Lemṣella. Merḥba yes-wen, qqaren-iyi Ṣaliḥa. Merḥba yes-wen kunwi ɣer taddart-nneɣ. Nferḥ aṭas, aṭas imi d-ruḥen. Merḥba yes-wen tikkelt nniḍen. Aql-i kecmeɣ-d ɣer uẓeṭṭa, aẓeṭṭa. Hatah. Wagi d aẓeṭṭa n zik. Xaṭer aṭas i yeǧǧan lehdur, aẓeṭṭa-nni. Zik-nni ad tekkseḍ deg teɛrurt n tixsi, ad s-tferneḍ akkit. Après, iman-ik ad s-tessirdeḍ i terbut, ad s-teddzeḍ akka s tmendast. Umbeɛd imir ad s-tezwiḍ, aṭas tnecḍeḍ i d-ɛni d-yenceḍ, aṭas tqerrceḍ, imi ters ad s-telmeḍ. Ma tellem akkenni, ad tt-id-tgeḍ daxel uẓeṭṭa. Wagi neqqar-as aẓeṭṭa n Leqbayel, hatah. Ma terfdeḍ aɣanim d arfadu, ma d-taseḍ d asarasu, ma yeqqers ixiḍ ad t-id-terreḍ, yettban akka. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh? Yexyuḍ, d tiḥettba, d tayuga, ma ad terfdeḍ aɣanim, ad d-tawiḍ ixiḍ, ad terseḍ aɣanim-nni, ad d-ternuḍ wis sin. Après ad teddzeḍ uyaẓi-agi. Ma teddzeḍ akkagini, hatah. Hatah. Kayna kan, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart n Lemṣella. Nferḥ akk yes-wen. Aql-aɣ nger aẓeṭṭa. Aẓeṭṭa nẓeṭṭ-it zik-nni, taggara-agi neḥbes. Ndaxer-as. Akkagi, tagi, wagi d lxiḍ. Tagi d tijebdin. Tagi d tiragliwin. Wagi d aqecbi. Wagi d iɣunam. Wagi d aɣanim n ṛṛuḥ. Wagi d iɣunam. Wagi d ajebbad. Wagi d afeggag ufella. Wagi d afeggag wadda. Acacfal. Ulman, taḍuṭ n tmurt, ansi ara nẓeṭ. Anɛam. Taḍuṭ n tmurt. Akka, nẓeṭ iẓeḍwan. Zik nẓeṭ, tura taggara-agi nṭaxer-as, neḥbes. Ɣef acu? Meḥsub am akken-nni, ulac, ur leḥḥun ara aṭas. Tella tlikwat, tella tferṣuda. Dɣa neḥbes wigi. Nekkini qqaren-iyi Juher Ɛetmanen. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ɣer taddart-nneɣ, ɣer taddart n Lemṣella. Aql-aɣ ass-agi nexdem tameɣra n tbexsisin. Xas akka yeɛni d azɣal, aseggas-agi iqehher-aɣ uzɣal. Yella ciṭuḥ lexṣaṣ, lameɛna maɛlic. Ilaq ara ad tt-neǧǧ, xas yella lexṣaṣ. Xaṭer iqehher-aɣ mliḥ uzɣal. Ulac uɣilif ma d agella. Ufan-d lɣaci lexṣaṣ ur ilaq ara ad semmin akken nniḍen. Yella lxir, Allah ibarek, d azɣal i ɣ-iqehren. Wanag nsett, nessufuɣ, nettak ar berra. Meḥsub taddart, ḥemdullah, nezmer-as aṭas. Nufa-tt-id xedmen-tt lejdud-nneɣ mliḥ. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tlawin-agi lɛali. Ad zwireɣ i tagi ixeddmen taḍuṭ. Tagi d tixsi, neɣ izimer. Ad nekkes taḍuṭ-nni ɣef uɛrur-is. Après ad tt-nessired. Ad tt-nefsu, ad tt-neddez qbel. Imir ad tt-nefsu, ad tt-id-nerr ar yimceḍ-agi. Attan ara tt-tettwaliḍ. Tagi qqaren-as Zahra Buɛecrin. Alma d tekkat. Ad d-uɣaleɣ ar tagi. Tagi qqaren-as Juhra Tuqasi. Tella yiwet tsellem diɣ, qqaren-as Zahra Sliman, ilaq ad tt-id-adreɣ. Ḥwaǧent lɛezz akk tlawin, ad tent-id-adreɣ merra, ɛzizit akk. Acu aṭas yis-sent, Allah ibarek. Nesɛa tadukli telha. Ncallah ad tdum. Tagi. Tagi tettqerdic. Tagi, aqerdac-agi tettqerdic-it, tagi mi qqaren Juher. Ulman-agi tsellem-iten tin mi qqaren Zahra Sliman. Tagi qqaren-as Ɛezqi Hbarac. Ṣafi tagi negra aẓeṭṭa-agi, nekk d tagi. Nettat teqqim dihin, di tɣemmert-ina, nekk qqimeɣ di ta, neṭṭef tasegrut. Après tin ɣ-ittaken lxiḍ, qqaren-as Ḍawiya Tuqasi. Umbeɛd imi t-nfuk, yiwet tettak-aɣ-d lxiḍ, nekk d tagi neṭṭef tasegrut, nekk d Ḍawiya neṭṭef tasegrut. Après imi t-nfuk, nekkes-it-id daxel isegra. Nessekcem taɛekkazt, nerna iɣunam, akken ur ɣ-itteffeɣ ara ṛṛuḥ, xaṭer aẓeṭṭa yesɛa ṛṛuḥ. Imi nfuk widak-nni, après nessegna-t i ukessar-agi, yesɛa afeggag-agi, yesɛa tixejdatin timecṭuḥin, ad s-txedmeḍ tifest akk, ad t-id-tesɛeddiḍ daxel-is. Après nessufeɣ-it-in ar berra-yina. Nexdem ifeggagen-agi, taɛekkazt-agi. Wagi asegnu nesegna, nexdem-as afeggag-a. Afeggag-agi mazal ur t-nexdim ara. Nexdem-as kan taɛekkazt-ina. Nessufeɣ-it ar berra-yina. Ṣafi, llant tid ijebden, llant tid yeqqimen f ufeggag. Llant tid iɛawnen jebdent-d. Tella Lwiza Imejɣiten, tella Ǧazira Ɛmer, tella Newɛat Barac. Llant akk tlawin n taddart. Tin ur d-nelḥiqen ara imir, après tuɣal telḥeq-d. Tuɣal telḥeq-d. Umbeɛd nejbed-it, nettli-t-id, newwi-t-id ar da. Nɛelleq-it ar tragliwin ad d-tettwaliḍ akka. Après dagi, idis-agi, ad d-nesselnet. Neqqar ilni. Dagi tesselnet-d Ǧazira Ɛmer. Dagi tesselnet-d Juhra Ɛetmanen d nekkini. Nesselnet-d da. Après nessaɣ-as-id ciṭuḥ ciṭuḥ. Nessaɣ-as-id ciṭuḥ ciṭuḥ armi d-iqeɛɛed. Tilawin n taddart akk ẓḍant deg-s. Akk. Yal yiwet s yisem-is. Yal yiwet teẓḍa deg-s. Tagi tesɛa lferḥ. Amerbuḥ. Fkiɣ-d afus n lemɛawna, ncallah d lferḥ ara idumen. Tagi d Rbiḥa. Tagi d tameɛzuzt aṭas i teẓẓa deg-s. Teẓḍa mliḥ deg-s. Tagi d Nna Lǧuher, meqqret, Allah ibarek di leɛmer. Tessekna-aɣ merra, nettat akk i ɣ-iseknen. Nettat akk i ɣ-iseknen. Tagi isem-is Ṣaliḥa. Ur tettuɣ ara akk tilawin. Aṭas i yellan.